chama sinai yang di totra kwchai belham ta. Thaipongwi song tong ha tini hwnkhe de. Ang biyar tongmani nai de, ang biyar se swngo rok sabo biyar no sabai le comment khai de. Hi, hello, sokphi ani tei kaisa video kwtal o, hwnkhe tini hwnkhe twma khaijaknai siyako, tabuk se ang phuaini bachadrok kho, hwnkhe twma rok khaijaknai siyako, hwnkhe ani channel o kwtal phai tong hwnkhe subscribe khai di, tei share, comment khai bai di, hwnkhe like khai di, naithok hwnkhe like khai di, hwnkhe tei naithok sa khe comment kisi sa khe phano khaiwi thang di. Okli phoro. Omo do akra wala chama sinai yang di totra kwchai belham ta. Hwnkhe totra kwchama si ta aksa si si halio skopoli ayang di. Samani pura 3 din, 3 bai 3 din kalai kha totra samani. Mairok monok bai laha. Tini tei kisa mai mane tak phaio bachamani hai wngkhe teisa tei bol bol khe bahai rok wngnai siya khe ta khwktwi monok phuru tabo aswk wngthai ang ulo rok khe rina. Hwnkhe aphuru rok hai ako ma hoya jaga yang dige mai bo monok thoya jaga bese dige si hwnkhe ba tei bahai khe thang sinai ba thang ya kwchai tongo. Ai sidi sidi ba aswk tongo. Hwnkhe tabuk mwkhang bo khukrano. Ai tongo, noksing tongo, omo wngkha tin hai khe rwjakno sat ya jar khe hai mangwi tongo. Silim kwrwini bagwi fan no hakhe tei borok khe thumaya tongmani. Mwkhang jil khai khe thwi bachamani. Horo twi thujak ya rok mani khe ani chwla no mai sini khe thwi pai lang khe phano adang madang hima bachaya khe ba doga phiyok bani khe manglai. Naising tongo, hwnkhe khe hor kuthuma bo bai baja se bo mai chabai pai thubai pai, mane mai chabai pai se ba hai khe nai lang kha. Hwnkhe thubo hwnkhe hai khe no ba ekta duita pai pai ta, bono balok bising se naijak hwnkhe khe pai pai khe duita sa maya wngkha noita rok kao. Tei tini hwnkhe noita khe bwswk basa lang kha. Thwi basa khe se gari rok twijaknai. Silai rok, gari rok twi si. Buini nogo tongthokjakmani, hei, ih, twmano rwngwi phailang bo. Wngkha dola. Yasu sidi dudi haliya. Mui borok tongo phaini mui. Omo hwnkhe alu bai thalai muikhum. Borok bo. Tongnai de thoya de salo. Bai khe ta bo hwnkhe nadi. Ani mui thongnai de sabai le. Thalai muikhum bai alu. Koto. Ang biyar tongmani nai de, ang biyar se swngo rok sabo sabo biyar no sabai le comment khai de. मार साले का खोपड़ी तोड़, खोपड़ी तोड़ साले का। Nai nai de ang biyar nai nai de ba. Ten tere nai biyar biyar. गजब बेइज्जती है। Biyar. Biyar na biyar. Biyar pura ma. Biyar. Biyar bahai sing bomo ang waisa nung nai khe do ani chwla twi khe do. Hwnkhe nung nai. O khe khulok jai kho de khulok jak nang da. Nai bai. No, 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 no. Biyar rok hino chong tongma se biyar ya. सही पकड़े हैं। Biyar ni flavour rok. Clear bahai wngnai da. Thaipungwi song tong ha tini hwnkhe de. Aw, bwtwi se rakha. Hwnkhe ang twi khogwi phigrana, twi kwrwi kha ang tong. Hwnkhe dipor kaham. Jotono no dipor kaham. Dipor kaham tong ha, 12ta gana kha hwnkhe dipor kaham hwnsinai. Morning de hwnsinai. Twi khogwi gra. Hwnkhe tini ni vlog hwnkhe no aswk no pairwsinai log rwliya, hwnkhe tini ni vlog bahai wngjak bai kha comment khaini ta pokbaidi, isi sakhe phano comment khaidi tei like khaidi, like, share, subscribe khaidi, kwtal phaikhe subscribe khaidi, hwnkhe nirok bai tei kaisa video o malai lai phinai tabuk hwnkhe tata jotono no.